Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya di channel Mekanik iCorps, channel penuh inspiratif dan juga edukatif. Oke, pada pertemuan kali ini yang akan saya bahas yaitu berkaitan dengan problem yang ke-5. Nah, sini. Kemarin yang 5 sudah belum ya? Kayaknya belum yang ke-5 ya. Oke, yang 4 dulu ya teman-teman ya. Kita akan bahas problem yang keempat. Sebentar, saya coba kecilkan. Nah, seperti ini. Jadi pada kesempatan kali ini yang akan saya coba bedah pada buku manual Komatsu PC 400 ini adalah berkaitan dengan problem hidrolik pump itu terdengar noise. Ada abnormal noise pada hidrolik pompanya. Nah, bagaimana tips melakukan pengecekan dan apa aja kemungkinan kerusakannya? Kemungkinan kerusakan pertama adalah terjadi kerusakan pada hidrolik oil level yang kurang. Nah, teman-teman bisa melakukan secara visual, ini sangat mudah sekali ya. Lihat di level hidrolik tanknya apakah olinya kurang atau tidak. Nah, seperti itu teman-teman. Apakah kurang bleeding, itu juga menjadi salah satu penyebabnya hidrolik pump noise pada PC 400. Yang kedua yaitu quality daripada hidrolik olinya itu buruk. Oke, kualitas dari oli hidroliknya buruk. Nah, ini sangat kritikal sekali karena salah satu faktor utama dalam hidrolik sistem adalah oli. Oli sangat penting diketahui spesifikasinya, kualitasnya. Nah, ini karena ini menentukan sekali. Sebuah komponen ekskavator tentu sangat berkaitan erat dengan kualitas olinya. Gunakanlah oli yang genuine, yang sesuai standar. Nah, kalau pengalaman saya yang saya pernah hadapi di lapangan yaitu berkaitan dengan oli adalah beberapa customer yang pernah saya hadapi di sini menggunakan beberapa merek ya, seperti ada yang pernah menggunakan Total, Pertamina, Shell, dan juga yang paling bagus adalah menggunakan genuine partnya oli yaitu KGO. Nah, ini tentunya unit tersebut jarang sekali problem untuk yang problem pakai unit KGO ini. Dan untuk beberapa problem yang sering didapati di lapangan seperti beberapa merek-merek lain itu cukup ada beberapa problem namun tidak sering. Oke teman-teman, salah satunya sih penyebabnya bukan karena faktor di olinya sendiri, karena beberapa pola maintenance yang dilakukan oleh beberapa pelanggan yang kurang tepat, penggantiannya terlambat, kemudian filter olinya juga mungkin jarang diganti di situ. Kemudian yang paling penting adalah jarang melakukan flushing system. Memang di shop manual menganjurkan penggantian oli itu kurang lebih sekitar 4.000 atau 5.000 jam. Nah, namun sebagai langkah preventif untuk menjaga kualitas oli agar lebih baik, yang pertama adalah periksa kondisi oli hidrolik ya, baik itu setiap 1.000 jam. Periksalah oli tersebut dengan mengambil sampel oli PAP, mengambil sampelnya, kemudian dikirim ke Petrolab ya, tentunya di kota-kota terdekat bapak-bapak semuanya atau sahabat mekanik mempunyai laboratorium oli di cabang-cabang terdekat ataupun distributor terdekat mesti memiliki fasilitas PAP. Gunakanlah fasilitas tersebut untuk menganalisa kondisi oli hidrolik unit-unit sahabat mekanik semua. Nah, setelah rutin proses pengambilan PAP, maka lakukanlah flushing oli hidrolik tersebut teman-teman semua. Apabila ditemukan hasil PAP yang menunjukkan hasil yang kurang baik, kritikal, urgent, nah segera lakukan flushing atau penggantian. Oke ya. Oke, selanjutnya yang ketiga adalah di sini hidrolik tank capnya itu buntu. Nah, ini yang bisa mengakibatkan terjadi kevakuman di dalam hidrolik tank. Nah, maka dari itu lakukanlah
servis secara rutin ya, setiap 1000 maupun 2000 selalu ganti hidrolik breather ya, cap breather pada hidrolik tanknya. Oke, selanjutnya yang keempat di sini adalah hidrolik tank strainer buntu. Tentunya kebuntuan pada hidrolik strainer ini menyebabkan daya hisap pompa berkurang. Daya hisap pompa berkurang ini mengakibatkan apabila pompa sendiri menyedot atau menghisap tanpa adanya oli atau sesuatu yang dihisap, tentunya akan menimbulkan kerusakan sendiri pada hidrolik pompanya. Nah, ini salah satu menjadi perhatian dalam proses perawatan kita. Tentunya kalau di unit-unit di sahabat mekanik ini jarang melakukan penggantian oli hidrolik maupun servis, nah ini harus selalu dicek secara rutin. Ada beberapa unit yang dilengkapi dengan sensor untuk mendeteksi kebuntuan pada strainer. Nah, apabila memang sudah menunjukkan kebuntuan, lakukanlah bersihkan atau ganti strainernya. Karena salah satu buntu maka akan berakibat fatal. Apalagi sampai dengan jebol untuk strainernya. Nanti partikel-partikel besar, gram-gram besar akan masuk dan tergerus di dalam hidrolik pump. Nah, ini harus wajib diganti. Oke ya, kerak-kerak mungkin timbul yang akibat overheat pada hidrolik tank. Nah, nanti ini akan menyumbat hidrolik strainer. Nah, periksa hidrolik tank teman-teman semua, apakah pernah ada historical overheat. Bila ada, lakukan bongkar dan bersihkan hidrolik tanknya, jangan sampai ada kerak. Karena kunci dari hidrolik sistem pada PC400 LC-8 pada unit Komatsu ini adalah kebersihan. Unit ini akan awet sekali kalau kondisi hidrolik sistemnya bersih. Oke ya. Yang kelima, terjadi kerusakan pada piston pump. Nah, ini ada kerusakan pada internal. Tentunya apabila kerusakan pada piston, pada su maupun cradle, servo, pasti akan menimbulkan noise yang besar atau sudah lepas. Nah, biasanya indikator-indikator ini bisa diketahui teman-teman pada filter, ada gram-gramnya, hidrolik tank ada gram-gramnya, kemudian ada juga di plugnya, di plug pada hidrolik pump yang pada di bagian bawah, buka, kemudian di situ ada gram-gramnya, berarti itu sudah menunjukkan indikasi hidrolik pump mengalami kerusakan. Oke, nah caranya pernah saya bahas bagaimana cara melakukan pengecekan piston pump defektif ini. Salah satunya yaitu buka seluruh plugnya, kemudian kita running atau crank. Apabila oli itu terkeluar, ya berarti kondisi hidrolik pumpnya ini udah masih normal lah ya. Nah, apabila memang ditemukan sama sekali tidak ada oli yang keluar, berarti hidrolik pump mengalami kerusakan. Nah, tentunya kalau hanya satu su pasti masih ada pressure lah ya. Periksa pressure dan jangan lupa ppm teman-teman setelah melakukan troubleshooting dan juga sebelum melakukan troubleshooting, agar sebagai pembanding setelah kita perbaikan maupun sebelum kita perbaikan. Oke, demikian sharing problem hidrolik pump noise pada PC400. Semoga mentors kali ini bisa bermanfaat dan bisa membantu teman-teman dalam proses perbaikan PC400-8 Komatsu ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.